Baik, terima kasih pemirsa, Anda masih di berita Tapal Kuda. Son of Ijen Caldera pecahkan kesunyian suasana pegunungan Ijen Bondowoso dalam alunan lagu musisi Ivan Seventeen. Ratusan masyarakat dari berbagai daerah antusias memeriahkan acara tersebut. Musik pop romantis dan penuh cinta tersaji dalam pagelaran konser musik Son of Ijen Caldera 2023. Lokasi konser yaitu di area pabrik PTPN 12 Bondowoso dengan ketinggian sekitar 1.200 meter di atas permukaan laut. Gelaran acara dimeriahkan musisi nasional Ivan Seventeen dengan membawakan 10 lagu hitsnya. Tampilan menarik Ivan Seventeen menciptakan suasana meriah dan hangat di tengah cuaca dingin pegunungan dalam acara yang digelar dalam rangka mendukung Ijen Geopark yang telah masuk dalam UNESCO Global Geopark. Tak sedikit penonton yang ikut bernyanyi bersama. Bahkan mereka tak henti mengabadikan momen bersama penyanyi dengan nama lengkap Rivian Fajar Syah itu. Suasana dingin tidak menyurutkan semangat para penikmat musik yang datang dari berbagai daerah untuk setia di lokasi sambil menikmati sajian kopi Robusta dan Arabica khas Ijen. Acara yang telah masuk agenda tahunan tersebut merupakan inovasi pemerintah kabupaten untuk memberikan apresiasi terhadap musik, serta sebagai upaya mengembangkan potensi wisata Kecamatan Ijen dengan berbagai wisata alamnya. Dari Bandung. Artinya dinilai cukup efisien ya Pak ya? Cukup efektif dan efisien. Perlu Pak ada kerjasama Pentahelik nantinya Pak? Insya Allah ke depan makanya saya berharap saya sudah menggunakan Bu Sekda bersama Kadispan untuk bekerjasama dengan Polri. Kedepannya Bondowoso akan bekerja sama dengan Kabupaten Banyuwangi untuk menggelar event serupa yang lebih besar dan meriah. Rizky Setiawan, CTV.